Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Mor fiddan ókkol gom asó né? Incállah, añí gom así. Ónora gom asó buli acá gorí. Aijja uggwá sáballa aiccí dé, Rohingya Education Center or torfóttun. Sábottu golaiyóre aiccí. Lesson 5 or area. Sábot óilde, look at the picture. Point. Tuáñra só, foto iyanore fuainor mare. Óttu asé de híyanor mani. And say, amottú hoóyo, hoóyo, sóoyo, hoóyo. Foto iyanore sóoyo, hoóyo. Ucit. Ucit óile yari, baf óiye deriya, baf. Amottú dosu su óile ma. Ma bafottú ki ki óibo de yián hé durottú sóiya. Ucit father, dosu su mother. Ucit hoóde baba, dosu su hoóde ma. Son, son óile fua. Son óile fua. S-O-N, son mani fua. Daughter, daughter mani zi. Daughter mani zi. Ala fuar de zi hoibá laiya. Hítarar nam no hoibá ala. Coco, fuar nam óilde Coco. Fuar nam ki óiye? Coco. Ziyór nam AA. AA óiye. Ziyór nam AA. Amottú brother. Ziyó hoibó de mani, boine hoibó de ítare brother, bodda hoó de mani. Brother. Brother mani dóñr bái de mani. AA mani, AA, AA óile maiyafuari. Sister, ítar boinori brother. Ítar brother uggwá boinori mani, héndilla ói deri. Ala, number 1. This is AA, ibá óilde AA. This is her father. Mani er baf eri. Ibá óilde er baf. This is her mother. Ibá óilde íbar, er ma. This is her mother mani ibá óilde er ma. Eçé hone amottú AA no duwa, kintu óttu asé de híyan loi za duwa. This is her brother. Ibá óilde híbar brother eri, bái eri mani, híbar bái, héngori duwa. Number 2. This is Coco. Ibá óilde Coco. This is his father. Ibá óilde hítar baf. Ibá óilde hítar baf, Cocor baf eri mani. This is his mother. Ibá óilde Cocor ma, Cocor ma eri mani. This is his sister. Ibá óilde Cocor sister eri, boin eri mani. Cocor boin. This is his sister. Eçé hoiyé de, ibá óilde hítar boin. Héngori duwa. Ala, number 3. Dosu su. Dosu su óile maar nam eri mani. This is his son, her son. This is her son mani ibá híbar fua. Dosu sur fua eri mani. This is her daughter. Ibá óilde dosu sur zi eri. Dosu sur zi. This is her daughter mani dosu sur zi. Dosu sur zi. Eçé hone hílla no hoó. Ibá óilde híbar zer fua, zi eri mani, híbar zi. This is her daughter mani híbar zi. Ibá híbar zi. This is Ucit. Ibá óilde Ucit. This is his son. Ibá óilde hítar fua. Coco eri mani fua. This is his son mani ibá hítar fua. This is his daughter. Ibá óilde híbar zi. Ibá óilde híbar zi. This is his daughter mani ibá híbar zi. Hítar zi, mani hítar zi re. Morot fua óile his hoibó, maiyafua óile har hoibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Editionore like de, comment gora, subscribe gora no foriba. Inshallah, endilla zodi video faito mone óile onora like, comment no búliba. Hono ekkán búl óile hoi raiba. Ede hé mate mate hoi no fare. Inshallah. Hom hom óile faro dua. Ede kintu yattu 5-6 minit ói giyé. Sebo like de, comment gora no foriba inshallah.